Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, kalangan wakil rakyat di DPRD Banjarmasin melaksanakan kunjungan kerja ke kantor DPRD DKI Jakarta untuk melakukan sharing wan menggali informasi terkait perencanaan pembangunan di wilayah perkotaan. Jelang tengah hari Kamis, 13 September 2018. Kalangan wakil rakyat di DPRD Banjarmasin melaksanakan kunjungan kerja ke kantor DPRD DKI Jakarta untuk melakukan sharing wan menggali informasi terkait perencanaan pembangunan di wilayah perkotaan. Jelang tengah hari Kamis, 13 September 2018. Hai, ternyata dia vakum, lanjut lagi 2018. Anggota Komisi 3 DPRD Banjarmasin Matnor Ali, usai melaksanakan sharing wayah ditakuni Prima TV memadahakan, pembangunan wilayah perkotaan di Banjarmasin memang harus disiapkan dengan perencanaan nang matang. Kada hanya pembenahan infrastruktur, namun tingkat kesejahteraan penduduk jua perlu diperhatikan. Karena Banjarmasin merupakan pusat kota di Kalimantan Selatan, maka wilayah pemukiman, perdagangan, wan wilayah lainnya perlu diatur dengan baik. Politisi Partai Golkar ini pun menegaskan, perencanaan wilayah perkotaan jua memiliki fungsi dalam menjaga kestabilan sosial. Berbeda dengan warga pedesaan nang cenderung sama, sedangkan warga perkotaan terdiri atas berbagai macam kelas wan etnis. Matnor Ali memadahakan, bila perencanaan kota pada dasarnya merupakan perencanaan fisik terpadu. Tidak perlu. Nah, jadi kemarin kan kita batalkan perda itu. Sementara itu, Kabag Hukum Setdako Banjarmasin Lukman Fadlun menyatakan, pihaknya jua ikut melakukan pendampingan dari aspek hukum terkait sharing pembangunan wilayah perkotaan tersebut. Tujuannya untuk mencari formula nang baik dalam rangka menjalankan pembangunan wan otonomi daerah, khususnya di wilayah perkotaan. Sedangkan untuk teknisnya sendiri menurut Lukman Fadlun akan dilaksanakan oleh SKPD terkait. Pertama, tujuannya itu kami mendampingi Dewan Komisi 3 berkenaan dengan pembangunan daerah perkotaan, khususnya tentang pemukiman bidang, apa namanya, pemukiman perkotaan, karena DKI Jakarta ini adalah kiblatnya pembangunan di Indonesia, karena ini ibu kota negara kan. Tentu kita mencari yang lebih sempurna, baik di segi perencanaan, penganggaran, dan regulasinya. Itu aja untuk menyamakan persepsi antara Pemkot Banjarmasin dan DPRD Kota Banjarmasin dalam rangka penyelenggaraan otonomi daerah. Kalau penataan di Banjarmasin sendiri kayak apa, Pak, selama ini, Pak? Itu kan kalau penataan itu di Perkim dan PUPR, itu nanti akan kami mengkoordinasikan, itu sifatnya teknis. Kalau aspek hukum kami ikut, apa namanya, memberikan telaahan dan, apa namanya, supervisi terhadap pengelolaan, apa namanya, pembangunan di Kota Banjarmasin dari aspek hukum. Kalau teknisnya tentu di SKPD teknis yang bersangkutan. Kunjungan kerja anggota Komisi 3 nang didampingi Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Suprayogi dilakukan mulai tanggal 12 hingga 15 September 2018 ke Kota Depok wan Jakarta.